Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Diphu Lumding Road 4 kilometer Baliram Terang arong along ta than Rongker karkli mesen pen pechunpon. Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Arkoi pho arni than Rongker karkli mesen pen kepechunpon. Aningkanvang ason thakthak si pining lethot ta than Rongker karkli pon asonsi pining an adim along theklong. Lasonsi Diphu Lumding Road kilometer 4 Baliram Terang arong along Rongker pemanpon. Bangso along karkli kaphecho atum lake Hemphu Mukrang Rasenja, Chandra Terang, Diphu athan Harmon Terang, than akesar Chandra Terang, Inglong ariso Mojosing Ronghang, Longrung Longsing Tisso, than murti Holiram Teron lapen longle ahi-i Probhu Rongpi atum pen arklipon. Karlipon ahut vomut vokan ta mesen lapen rongrup mesenji, klar-et pen doji aphan Arnam along hirjume chohang rinti. Bangso along SGB Rajendra Terang lapen rong asar, rong mekar, rong rat, bang pharo sose atum chetongdun. Men ke Sondro Terang, neli pining pen ningkan hini lo, Hemphu ke-otdun, Hemphu Mukrang Rasinja, labangso si neli karkli do. Kan ta mesen, Hemphu avo abang eparvi, lapen la Mukrang pen Rasinja abang mate par-e, pen inghoi ta mesen. Nelitum kat channel abitung vangpha suri surang atum aphan kardom pli, nelitum laso ahavar amen ke Baliram Terang pu ta neli phi neli phu. Keso pirthe helo bang seta nelitum dam vangbom vangbom non la-an arta nangplengtang lasi neli ven bahap ke Sondro Sing Terang pu neli karkli dun ke kephejo neli ke la nelitum inglong kari than sarpo aphansi pini laso, kadokave mane nelitum la rongsi rupsi la tangka maha kelang an laso neli chipatam pulo pini laso vomut vokan mepik angthek theklongsi laso ningkan ke kadokave ta ning arong bhong masi dolong pusi ining theklo. An bala da so arong arup da dong sik don pharo kado ta maju mai pusi Arnam hirjume pe Arnam, sangtar ateng pen ke, vo sangtar kelang ateng ke par-i pakka lapen hanve chingko pa mesen pusi na pining 2000 ningkan milo la 2026 aningkan kadokave sarpi sarpo kebi aklimang phan mesen pusi neli ning thelo. Kardom nangtum ka channel bitung kardom. Mojosing Ronghang ke ka channel hi pen neli chodom relo he nangtum vang pen. Channel phang ke jula, ariso ba. Ma vomu kada mesen. Par-e pame. Iyelo. Neli men Sundor Terang, neli Diphu athan asi ke-ot, neli karna mesen. Kardom. Neli men Sarlong Teron, neli dak Borwa sai si klem. Mesen gelo. Mesen. Kardom. Neli ju dak, nelitum pu amen Baliram Terang arong. Lasi neli karkli dun ke, ini Longrung athan. Nelitum bihek thek pen laso Longrung alongsi kedo kethak si alang kejun pen danglo, non athan ar kedangkoklo lasi. Vomut vokan ta mesen. Neli men ke Holiram Teron. Neli abang ke yo ladak, murti ke-ot dun, murti karkli dun. Ijon alo ijon, vomut vokan ta, api ta alo ta par-e thai, mesen. Lasi dak nelitum ha sika pho pen alang Rongker kachirung. Laso Rongker kachirung sika pho pen chirung pensi nang arkli bom vangbomsi non an ta pusi nelitum ke Rongker bomlo, rong-op bomlo, lapen choboche chesonse kadokave ta mesen, me-et mephun, lapen la rong isi rup isi heme jangre kebi kethi pen chirung chereksi nelitum ker. Yo, nanglitum ke ba, nang ke humri, lake mesen lo. Yo, neli ke la Purthimi ahi-i si karkli dun. Lasi la servopi ta mesen, akan pare prat, lasi yo, tangte lukhi ta, lume ta me, nang ordon po, nang chandon po. Pen yo late phakrong ta, phaksang ta, kunchi mesen, yo amut kengding, mi kengding. Lasi yo, tangte, ansose, yo, netum choklem thumeji, chodam thumeji, tangka mahan ta bang nangpon doji, lukhi lume, bithi pi, yo tangte birik thiro pipelo, mulu pipelo. La-an abor si netum kelon thupo. Rajendra Terang, neli ladak Baliram Terang arong Sorkari Gaonbura mate longri asar, lasi aphrangsi KAT channel labangso reporter mate abitung atum aphan nanglitum nangkehumri apot, nelitum Baliram Terang arong, neli Sorkari Gaonbura mate longri asar pen nanglitum aphan ta chorolo, lapen ke Karbi Anglong arat aphan aron barim kekroi arat ningkan kimi lapen ke Rongker akardom pajirlo. Lasi Baliram Terang arong nelitum ta mo kurusar atum ningjelo. Vomut vokan kadokave ta Hemphu Mukrang Rasinja lapen ke Inglong Kiri Arnam, Inglong Ariso mate la Diphu kadokave arnam anta kethok kejir vomut vokan mesen pusi alanglitum pen thanlo. Lasi Baliram Terang arong ke isi Diphu adung isi a-revenue village. Ha phisar phusar atum pen kaboche langdam pulote 1965 pen aphrang pensi bochelo. Lapen nelitum pini 2026 an nangkele pen nelitum kechinidun ateng pulote ningkan 60 soselo bangso aron atang Rongker Rong-op aphan kekroi. Lasi ha kesar kesar atum kethan ke tangka kachirung sika pho pensi kecheng pusi pu. Lapen ke sika pho pen pini an ke dak don pharo sose arat dolo. Lapen don pharo sose arat ta dak Lumbajong arat lapuchot kali nelitum. Dak abang ke Nilip Nihang, ha West pen ta do, Dokmoka Hora kadokave arat pen kedo isi dak Baliram Terang arong pini nangbochelo. Lasi ladak Baliram Terang along la aron barim kekroi arat atum aphan an sitame nelitum ning isivet pensi kedo. Mane aphan pathe vong-i, mane aphan pene lang ropji lason ke avelo. Nilip Nihang pen kevang a-Karbi atum an tame nelitum ning isivet pensi bochelo. Lapen ning isivet pensi dolo. Lapen hala akaprek aron, nelitum pen aron akaprek pusitame, Lokhimon aron mate Christian aron halatum aphan sitame nelitum thang kelang selet ave. Kardom kardi alanglitum ta amethang aron amethang adhorom chardomlo. Pini nelitum ta apor nanglerok nelitum aron nelitum adhorom pen, nelitum arnam aphan ining pen, ining ithi pen bangso kebisas pen nelitum sita chardomlo. Lasi la-an aningkan pen nangdodet pusita pini la-an a-Karbi la Nilip Nihang pen kedo sita ning isivet, kesung ahut punoi ning isivet, ning karong ahut punoi isivet, lapen kevangjilang arni pusitame nelitum ning isivet pensi dopo pusi mathalo. Lasi anpar ke arnam ahirjume pen nelitum sitame la-an la kedo don pharo sose arat atum anta kebi kethe heme jangre kadokave sita pining ningkan le thot sita mepun me-et pensi dodun longji pusi ning. 26 ladak Baliram Terang arong ha mo pen ta kurusar atum pen lapen neli Sorkari Gaonbura ahin mate dak arong asar ahin pen sitame ningjedunlo. Karbi Anglong Autonomous Council labangso a-team atum aphan, lapen ke Lumbajong MAC akehai Johnny Timung tame ladak pini alangli sita un-an pen nangkacherap nangchetudun pusi pu, lasi alangliphan sitame nelitum Baliram Terang arong kadokave amekar mate neli Sorkari Gaonbura arong asar pen tame alangliphan ta tame ning aklong pen kechoro pajirlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame CEM pen chenglok, MAC aphan sitame choningri thu lethotlo. Ha 1965 pen labangso aron kroibom non Rongker set ta Baliram Terang arong aphan sanction etlo pusi pu, lasi ajirding klui pen labangso phlut pin pen labangso arong aphan alanglitum jongsi matha pen Rongker set ta jongsi ajat scheme pen ajat a-department pen sitame long pulote ladaksi nangpi asonte mesenpo. RBRA matha thepin pen lapen Rongker set pen chenglok. Lang abang mate Jal Jeevan Mission pen non dak amatsi dokoklo, lang akesung ave nelitum, lasi dak pene Hamren Hamchong aphan lapen kaprek kaprek akenangsot dolang, lahai akenangsot sitame Karbi Anglong CEM sir aphan lapen ke dak Lumbajong MAC Johnny Timung sir aphan sitame choningri, lahai akesung pen pusitame dak Baliram Terang arong arat aphan tame pajok pon asonte mesenji pusi neli ahin pen choningri pon. Diphu Taralangso, Dikrenglangso adung along kedo PWD achokomar Karlitang Bidya Sing Teron aphan pangthek thekthe atum apran armut kangdet pusi akoi keklang. Birta keripdun long ateng ke, kedamtang Arkoi niphai kethom anungve ajo apor malom Karlitang Bidya Sing Teron ahem along pangthek thekthe atum damsi apran armut kangdet pusi adon arap atum pen ningje. Susil lang bide. Ama invest si dobom. Anke anerlo lote neli along an chepo. Ahut pen jaju ta hadak amik yanglotpo. Ila tuvi abangke an nangcheche amik pen yangji. Anerlo ke chulo he. Ma tuvi abang vangji. Aban neli phone nang call he. Cholo nang document se file chepondet pulo he. File nangche-en pini he. 4 baji apor. File nangche-en vang. Amat cholo nang file kechepon ke pa rilo neli tuvi alam he. Amat o ne inut amonit document nanghang pulo he. Amat komat amonit lo pulo ONGC along klem amonit document nanghang. Nangli kopilo ONGC along klem amonit ke. Nang api a-connection lo pulo he. O document nanghang. Amat ma lo pulo Robinson. Robinson pu anvet amat. Ma la anvet lo kachingki lo. Khuru pu ne kopine ta ne an akur abang ne abang lo. Seta Robinson pu ke do pakka lo. Amat lapuson ke neli arjudun longlepo. Alang pipi lo ne mama lo ne kedo ta longprek jam lo neli ke rong kolam si do. Alangtum dak pinonso dolo. Arjudun longle. Pipi ne do tahai lo, ta hala kedo ra abang si chinipo. Piso si ne dolang mati. Neli ke ha 2013 pen, ke belek belek si dolo ke. Lason ma pu aja lo, bang ke pati thengkang oi pu aja si neli matha dak. Mane kopine chodet pute la anghu pensi angpip suji ba pinji. Tamen ke kalidet aphu pensi avi nangli ren mate. Si aphu si thengkang thop lo, amat la kachethura, asin ta thek thulong pop lo. Masi bang si thengkang oi lo, oi ta si neli matha dak. Amen si neli. Amen ma, kithi bang, Bidya Sing Teron. Arta ke neli 66 lo po la 70 dokok tahai lo bo. Arong binong ke latum ta ha jo paraja. Jo panedun. Seta non Diphu na do ken tan dolo he. Nelitum ta ha 2000 mas kevang atum mati. Amatsi neli bang hadak dolo. Latum pinangso akimi pen dak dolo. Amat nelitum la-an si dam kevang avedet le. Alam bang la. Amat non arloso abang. Abang avedet nangsi neli along abang an si tun the pupo an. An neli ta an ta chopon bom le. Ahut pen ke aju ta hadak dokok ti lo thang alam avepin nelitum kachebohong ta ave, kachingchek ta ave, asopo si dino la. Thang alam ta ave, nelitum angbong si. Thang si puthai. Nang ta piso dolo, dovet lo, neliphan nangpachek ta se. Dorma nangthak nangji pulo, dorma nangthak lo. Mane nelitum ke dovet dovet. Thang ke si puthai. Laso arong ke amen avelang pute ho, arong ke ni pute. Lake retire lo. PWD alongsi klem mati la. Neli ke amonit ke SO mati. Ano retirement he. Amatsi dorma hala pension seta neliphan nangthak bom lo he. Non tu ta nangthak pon bom lo he. Apo aja. Lapen halapu ahem aporiar atum pen nangkethandun ke patumi arni kangsam apor kachingki long ke file mate document setame ONGC atum kenangji pu amat hem pen chevanlap puta kaningje pedo puta ningje ponthu. Diphu Chekso Langso number 2 Sikari Tisso SGB arong along than Rongker karkli. Pini Arkoi niphai pho arni Diphu Chekso Langso number 2 Sikari Tisso SGB arong along than Rongker karkli pon. Bangso arong kadokave don 65 do. Lapen aningkanvang asonsi adontin chetongdun rinti. Than Rongker karkli pon atum lake Kurusar Sikari Tisso SGB, Hemphu Mukrang Rasinja Mensing Tisso, Than Akesar Bidya Sing Tisso, Diphu Than Chandra Sing Tisso, Inglong Kehai Siim Tisso lapen Langhe Asemchu Arthem Habe Tisso atumsi klem ponlo. Vomut vokan ta mesen lapen pining asengkan ke mesen pensi dampo pusi than pon. Kardom. Nanglitum media korte atum aphan dak nangchupha. Nelitum Cheksolangso Sikari Tisso arong along aningkanvang ateng nelitum pini tarik 5, Arkoi achiklo, hedi nelitum rong isi Than Rongker kacho-arkli. Lasi nelitum aningkanvang pen pining abang nelitum ning asap che arong muchot. Arnam nelitum aphan ahirbat nangpiji pusi nelitum chemathalo. Athe mumut vokan ta parvi par-e, angse chenap chedep ave lapen hedi hanve ta jonthom hanve ta par-e pame pame chingtuk pame thang kasiksak ave. Lasi kadokave dak nelitum don suri don pharo arat sitame ningkan vangphak kita kesung keboi ke aveji ma pusi ansi neli ning chethelo. Lasi kadokave nelitum dak pini media akorte atum aphan kehang alamthe abang ke lalo. Nelitum dak Cheksolangso ahavar mate dak neli Sikari Tisso arong ke main road alongsi neli Rongker a-place ta neli chibilo. Sitame pini an sitame nelitum kachiningri kangtung abang lalo District Council ahin pen sitame CEM, EM atum ta ba local MDC pen ahin pen sita nelitum aphan thangnat akerap avepin lang. Dak jo pini kurusar atum ta akesung akeboi jo pini ason son arni ekdom theklonglepin inghun nangklothip sitame pu kurusar atum chepaningding chepaningjon pensi jo si arklilo pen arnam atum ta ahirbat longpo pusi mathalo. Lasi lason son ke nelitum rat det pen ta asap o kurusar atum aphan ta kachiningsu ta dokoklo. Athe piloma jo pini ason son ana motor meme sitame inghun arve charsi lun sitame kurusar atum klem nangkoklo. Lasi Hamren, kurusar Hamren ta District Council pen ta bangpibom, mate block pen ta bangpibom, MLA pen ta bangpibom sitame nelitum aphan nangtong thekthe lone ma pilone sita nelitum abang lampu ta longdundelang lapen ne lang akesung dak ring isi nelitum akesung thepik jo lang ta akehelo pensi nelitum chosan damnang. Lasi lang ta bhari akesung do, lasi lang me pini ne nelitum aphan ta neli rappon asonte Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nelitum aphan ta nanglangpon asonte nelitum ta ansose ning isi pen alanglitum aphan cherap chetodunji. Lapen nelitum kadokave ta non amat ta District Council kacharibom pini BJP asorkar aphansi dak alom anta support pibom. Lasi non mat ke nelitum ta kekroidun, BJP aphansi kekroidunlo. Lasi alanglitum ahin pen sitame rat kachinghon pen nelitum aphan ta Cheksolangso Sikari Tisso arong pu panong pen Hamren, kurusar Hamren ta nelipi asonte pusi nelitum choningrilo. Lapen ringvel isi ake dorkar thepiklo lang abang, la lang ta nelitum aphan nelipipon asonte mepikji pusi nelitum pini nangtum media angno ta choningrilo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan ta choningrilo, MLA sir atum aphan ta, EM akehai atum aphan ta, local MDC atum aphan sita choningrilo. Lasi nelitum athepi ke main ke lahelo kesung keboi nelitum ne lang lapen kedo kethak adim asiksak lo, lasi media korte atum aphan chohangsi nelitum ahin pen la-ansi pachini. Kardom. West Karbi Anglong Satgaon Rongkuroi, Honsing Ronghang arong Than Rongker karkli. Aningkanvang ason thakthaksi pining 2026 lethot ta Arkoi niphai 5 arni West Karbi Anglong Satgaon Rongkuroi, Honsing Ronghang arong along Than Rongker karkli mesen pen pechunpon. Bangso Rongker karkli along kacherapdun mate kurusar atum lake Deuri Donsing Ronghang, Borwa Kensing Timung, Hemphu Horen Ingti, Longri Borsing Timung, Thoi asor Majori Ronghang, Than Honsing Ronghang, Dongka Hemari Ronghang lapen Murti Honsing Ronghang. Bangso along kadokave rong isi arat atum chetodunsi Rongker karkli mesen pen pechunpon. Tum Rongkuroi Honsing Ronghang arong, lapen methang masi gaonbura lo, lapen methang masi Deuri lo, pen dak Pirda Rongker keklem labang ke kedamtang aningkan ason thakthak pining ta karkli kechepiju ke me-et, klar-et pusi ne kadokave mekar aphan mithur aphan ta Hanve angthin kelang, lapen Longhong angthin kelang mesen, lapen isi netum kedam murti pu abang aphan ke Longhong si kipi. Laso Longhong angthin kelang abang ke, amut abang ke ingchu sitame netum hadak pirthe dak Rongkroi sar barim pining pen an, non ne pen an ove throk gaonbura lo, rong nangkeseng cheng Sarpo Ronghang, pu laso Sarpo Ronghang aphan itum chethok nangji. Itum chethok lo tangte Rongkroi dak itum ne rong, Horensing Ronghang rong abang ke la-an se ikhi idat dola. Lasonsi arnam akita abang kethan. Lapensi kedok mesen, pusi neli pini secretary abang kethan la-an lo. Kardom rat. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.